Jak się mo? Śląsko-Gotka w nowych technologiach. Nie je najgorzej. Pokażę wam coś, nad czym robię od paru miesięcy. Mianuję się Grzegorz, a to jest Chwila z Gotką. Witajcie. Śląsko-Gotka od lat ciśnie się po nowych technologiach. Jeszcze 4 lata temu cieszyliśmy się, że mamy prosty skrypt, co przerobił polski Facebook na śląski. Dzisiaj Samsung oferuje mobilnioki ze śląskim Androidem, a sam Facebook zrobił śląską wersję swojej strony. Ja miesiąc temu dociep Firefox i WordPress po naszemu. Statystyki Firefoxa nie mam, ale WordPress był ściągnięty 648 razy i jest to blank niezły wynik. Dzisiaj dokładam śląski korektor tekstu. Jest to wersja beta, bo nie ma w niej takich słów jak miana od ludzi albo miana od miast, ale ma w sobie 31 tysięcy słów, a po odmianie jest to 750 tysięcy wyrazów. Ten ślabikosz, który sam jest łokrony. Nie ma w nim liter z tyldą, czyli a z velum i o z velum, bo one podle mnie są nieprzydajne i wkładają inną komplikację. Te, które są, to jest o z daszkiem, jak włókno albo łostuda, jest o z makronem, czyli o w takich słowach jak mum, mąka albo wągel, i jest o z ptoszkiem, czyli z brewisem, i to jest o z takich słów jak ptok albo trowa. I o tych literach jeszcze będę gadać w innych filmikach. Kaj tego idzie używać? W Chromie, w Firefoxie, w Safari, w Operze, w LibreOffice, w OpenOffice, we wszystkim od Adobe i w wielu innych programach. Ja wam dzisiaj pokażę, jak to zainstalować w Firefoxie, w Chromie i w LibreOffice. Ja wam to pokażę na Linuxie, ale ci, co używają Windowsa, niech się nie tropią, bo to jest genau to samo. Tamkaj będzie trzeba zrobić coś inkszego, jakiś inszy katalog albo coś takiego, to ja wam powiem tak, co byście wiedzieli, co robić. Zaczniemy od Firefoxa, bo Firefox jest najprostszy. W opisie filmiku widzicie link do strony od Mozilla. To jest oficjalny dodatek do Firefoxa. Możecie się wejść na ten link. Klikamy zainstaluj. Zainstaluj i fertig. Możemy go teraz szybko przetestować. Ja się wejdę na swoja strona. I co mogę napisać? Napiszę się ja. Zaraz mam poprawione na poszłoch do dum, a nie do dom. A tu już trochę za dużo wymogłem od niego. Teraz to poznam. Rzech i kartofle muszą być z ptoszkiem, bo koleło polo się go do kartofle. I tak to wygląda na Firefoxie. Teraz wam pokażę, jak to zrobić na Chromie. Na Chromie to jest trochę bardziej skomplikowane. To już nie jest ino kliknięcie, ale to jest dość proste i teraz wam pokażę jak. Krok po kroku instrukcja jest u mnie na stronie, a ja wam pokażę teraz na filmiku, tak co byście genau wiedzieli, co ja robię. Mam otwarty Chrome. Najpierw się wlezymy do sztalunków Gotki. Idzie wleźć tędy, ale tak jest krócej. Jak się to skopiuje i wkleja sam, i teraz klikamy dodaj i dodawamy Afrikaans. Czemu Afrikaans? Chrome ma ino ograniczoną listę gotek, z którymi współpracuje. Bez to musimy go trochę oszydzić, bo on szyly nie rozpozna.
Mamy to. Musimy to też kliknąć. Ja? Gotowe. Teraz się ino przejdziemy do mojej strony i kaj to ja był. Ja. Ściągamy to archiwum. Ja to już ściągnął, no ale dobra. I teraz zawieramy Chroma. Ci, co są na Windowsie, niech się wejdą do Exploratora. Ci, co są na Chromie, ci, co są na Linuxie, niech się wejdą na Nautilus. I teraz tak. Ci, co są na Windowsie, zapomniał, że wam to pokazać. To ci, co są na Windowsie, to tutaj macie do jakiego folderu macie to wciepnąć. Ci, co są na Ubuntu, mają ten folder sam, ja? No to włażymy się do tego foldera. Każdy do swojego systemu. Aha, muszę pokazać ukryte. Chrome. Dictionaries. I tu jest ten oryginalny plik, ja? Ale bierzemy ten, co jest sam. On jest rozpakowany, jak widzicie, nie? No. No i wkleję go sam. Zastąpić. I to jest wszystko. Jak włączycie się Chrome, i będę pisał zaś. No, nieważne co, że znot. Poszł. Znot, że funguje. Jakby wam nie fungowało, to jeszcze prawym kliknijcie się w to pole i wyjrzyjcie, czy we sprawdzaniu pisowni macie zaznaczone Afrikaans, bo jak nie jest zaznaczone, to znaczy, że to nie jest aktywne, ja? To Firefox mamy, Chrome mamy, to teraz nam został jeszcze ino LibreOffice, no to ja się przejada sam wyżej, bo sam mamy też instrukcję krok po kroku, jak to zrobić na LibreOffice. Normalnie klikamy, to się ściąga, nie? I teraz tak samo jak na Linuxie, tak i na Windowsie idzie to normalnie ino otworzyć bez LibreOffice, nie? Otwieramy to bez LibreOffice, klikamy OK, sam macie licencję, akceptujemy licencję, zawieramy. Ja się to otworzę. Czekajcie, no, ja się to otworzę. I teraz tak, od nowej wersji, ta nowa wersja wyjdzie w styczniu, będzie szło to, ta śląska gotka normalnie wybrać z listy, ale teraz musimy jeszcze zrobić ino taki mały jeden krok. Klikamy w to, w polski i więcej. I teraz sam w tej liście nie mamy tego śląskiego, nie? To co musimy zrobić, to kasujemy ten polski i wpisujemy szyly. Klikamy OK. Też macie śląsko korekta tekstu. To
trzeba zrobić przy każdym nowym dokumencie. To nie będzie tak, że on będzie pamiętał, że wy macie domyślnie śląskogotka, bo ta śląskogotka nie jest zaprogramowana na razie w tym LibreOffice. Tak jak godą. Od nowej wersji już będzie szło to zrobić normalnie i będziemy mogli normalnie tego używać bez tego jednego dodatkowego kroku przy każdym starcie. U mnie na stronie internetowej jeszcze znajdziecie opis, jak zainstalować to na Operze, jak to zainstalować na Notepadzie++, to jest taki zamiennik notatnika Windowsowego, taki lepszy zamiennik, i też znajdziecie opis, jak to zainstalować do całego systemu na Linuxie. Do tych, co mają Macintosha, no to niestety mam taką gorszą informację, że ja sam nie mam Macintosha, to nie poradza wam zrobić instrukcję, jak to zainstalować, ale jak się poszukacie w internecie, jak zainstalować w Macintoshu słowniki z Handspella, to znajdziecie to i dopasujecie to do tego, co ja wam oferuję. Zapomniał to wyłączyć. Dobra. Teraz jeszcze jedna rzecz. Mam taką prośbę do was. Jak będziecie tego używać, to fajnie by było, jakbyście mi napisali, czego podle was brakuje, jakie są błędy. Jak znajdziecie jakieś błędy, to proszę was, dajcie mi znać, bo wyznać się na 750 tysiącach słów, to jedna osoba nie poradzi. Bez to jak więcej osób będzie tego używać, to tym lepszy będzie ten korektor, jak będziecie mi go dać, co jest źle. No i to ja myślę, że to jest wszystko z mojej strony. No mam nadzieję, że będziecie mieć z tym szpas, narobił się przy tym fest i że jest z tego fest dumny. To jest wszystko na ten raz. Dzięki za wasz czas. Nie zapomnijcie zasubskrybować. Więcej chwilę z Gotką znajdziecie na Instagramie i na Facebooku. Chowcie się.